Bokajan subdivision angkang Karagaon long pen Nagaland ahoy adung kido Karagaon along Assam Special Reserve Forest mate ASRF 2nd Battalion came along Akimi bang Parohinira Troxicap Constable atum aphan Chiklojon Troxike Piponsi Kipajut Pame atum aphan Aliralon pen kachepadi ajame kedeng pon Bangso kachepadi ajame kalong ada por phainer ke pen milur ke kai pen si cheng ponlo Aduntu ASRF 2nd BN Commandant Lapen Chophalu Hisarpo Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Chetongdun Bangso hot ke Chetongdun Alhi Sarpo Dr. Numal Mumin pen CKK entang a Constable atuma phan Chepachini Lapen Kelangchari Padopon CKK entang atum pen CKK en aseke Charliason ke thekdo an Alhi Sarpo Lapen radangno Chepaklang pon Lapusona sai ke deng hot bang Parohinira Troxicap Constable atum pen March Pass ke damta Peklang Ponsi Aluhi Sarpo Man pen kachetong don Deputy Speaker Dr. Numal Mumin pen Jumesen alam than pa jermi pon lapen Assam aphan lapen dead aphan ki claim pipa me pen nong me kachepalong ji aphan hirjume pajir dunlo Bangso hut ke do anatum pen se me pading ponlo lapen ke hok alo mate certificate Aluhi Sarpo ari deng pensi pajir ponlo Kaddu kawe ke do anajai mek anta mesen pen pachun ponsi pajut pon Bokajan pen anantirang Karagaon long live